karon ang ato ang challenge, mao na pud ni siya ang Tagalog to English challenge. Tagalog to English, ma'am. Oh. Ang was pag-listen, ma'am. Ah. Wala, asan man atong classroom man, ma'am? Ra loyo classroom mo. Ano nga na? Ari sa tasagawas para hayahay. Putla kurinte. No. Okay, ma'am. Okay, owner gyapon Tatay Pisot, last Ernesto sa muka, mga sayon ra ni. Sige. Oh. Dili gyapon ta mo ipana, limitan ra gyapon ta mo og tulo ka answer. Ma'am, guwapo ko sa kamera, ma'am. Oh, gwapo kayo oy. Way, mabati ninyo god. Puro mo mga gwapo. Una, Tatay Pisot. Way, Ah. gapa kape. I-translate sa English ang pupunta sila sa tindahan. 5,000 ang premyo ni ha. 5,000. Pupunta sila sa tindahan. Ah. Pupunta sila. Wala ko labon to kay sila man. Ah. Pupunta sila sa tindahan. They going the store. Ha? They going the store. They going the store? Wrong. Usa. Or they ang sugod. Oh, they. They are Sakto tong last nimo, store. they are go to store. They are go to store? Oh. Wrong. Duha. They are all go to school. Ano school? Store eh. Store. Wrong. Tolo. Wrong. Lemo ko eh. Oh, pupunta sila sa tindahan. They are going the store. Ha? They are going the store. Wrong. Usa. They are go the store. Duha. They are do you go store? Wrong. Tolo. Totoo tagsok. They are going. Sakto to ya. They are going. Sakto They to. are going To the store. To the store. to the store. Correct! 5,000 pesos. Ernesto. Ikaw kay. Nakatira kami sa US. US ragapon ang tumoy. Nakatira kami sa US. You are low ano sa to? Lo. Ha? Unsa? Payotok, bungol-bungol pa yun. Yeah. You are go to sa USA. Wrong. Usa. Ay, si paano kong ulo. Kami sa mga tagayabag. Nakatira kami sa US. You live. I'm in US. Wrong. Duha. You are and to go home to US. Wrong. Tolo. Tatay Pisot. We are live in US. Correct! 5,000 pesos. Next. Mayroon akong alagang aso. Mayroon akong alagang aso. May alain dog. Ha? May alain dog. Wrong. Sa. Mayroon akong alagang aso. Basta naman, sir. I'm the dog lover. Wrong. Duha. Mayroon akong alagang aso. Dog ang lahat, ma'am. Dog. My dog, I love you. Wrong, tolo. Totong tagsok. Mayroon akong alagang aso. My friend home. Go to back home. Wrong. Usa. My friend home to dog. Wrong. Duha. Ang iro, ma'am. Ang naisultin lang mo iro, ma'am.
My dog is my friend. Wrong, tolo. Oh, Ernesto. Nga kontra mo kayo mas mo. Oh, mayroon akong alagang aso. My pit big dog. Ha? My pit big dog. Wrong! Sakto yung mong pet dog. Last. My pit dog. May Oh. Wrong. Duha. Dog. Last. My pet big dog. Wrong. Tolo. Nong dugdug. Oh, ikaw na tayo bisot. I have an pit dog. Ha? I have no ano. Oh. I have an lively pit dog. Wrong. Usa. Kung sa in English binuhi eh. Ha? In English binuhi. Alagang aso. Oh, ang English. Repeat ko, ma'am. Diretso ra. Pwede ra na. Kung ano? I have a pit dog. I have a... I have a pit dog. Correct! I have a pet dog. 5,000 pesos. Bismillah, thank you ma'am. I have a pet dog. Ah. Ikaw, Alimokoy. Nagtatrabaho ako sa bangko. I'm a work of a bank. Ha? I'm a work of a bank. Wrong. Osa. Kita pwede mga abroad ni grupo. My work is banking into you have the money. Wrong. Duha. Oh, last. My work is banking. Wrong. Tolo. Totong tagsak. Nagtatrabaho ako sa bangko. My work is STM. Wrong. Usa. Sakto bita naman. Ah. Nagtrabaho ako sa ATM. Bangko. Bangko. Ah. Bangko mo yung ATM. Ah. My work is restaurant and the bank. Wrong. Duha. My Ah. work is the firm at the bank. Wrong. Tolo. Ernesto. Nagtatrabaho ako sa bangko. I work the working bangko white. Usa. Wrong. Mabora kay answer. Taas. Ano na nimo? Ah. Nagtatrabaho ako sa bangko. Walk. Walking. Walk the bank. Walk the bank as the tomorrow is punto tomorrow together. Wrong. Duha. Last. Nagtatrabaho ako sa bangko. Walks. Walk. Walk away. Ah. Walk and a bank. Gibok na daan ang Oh, ikaw tatay bisot. I'm working the bank. Wrong. Usa. Nagtatrabaho ako sa bangko. Ah. I'm working. I bang na? Ha? I'm Secret. I'm a work the bank. Nagtatrabaho ako sa bangko. I'm working the bank. Duha. I'm working in the bank bana. Wrong. I'm working in the bank ba ana? Ah. Gamay ra kay tagkuang kay Ernesto. Hello, ma'am. I work the bank. Wrong. I'm Tolo. working the bank. I work in a bank. I work in a bank. Ah. Work in a bank ram kay Ernesto. Kuwang og ay. Okay, next. Alimokoy. Huli ka na naman. Are you late? Wrong. Usa. Huli ka na naman. Late Ah. na. Huli ka na naman. Huli ka na naman. You arrested.
Ha? You arrested. Wrong! Ano naman? Duha! Huli dakop na kana. Huli ka na naman. Nawahin na. Oh, huli ka na naman. Sakpan. Huli ka na naman. Huli. Ang nadakpan kay nahuli ka. Ah. Oh, huli ka na naman. Are you na? Ha? Are you at Oh, the last back? na ha? Are you there at the back? Wrong! Tolo! Are you letting it in? Oh, ikaw, Ernest, Toto Tagsok. Huli ka na naman. Let you me. Usa. Huli ka na naman. Ah. Huli ka na naman. You are let me. Ha? You are let me. Wrong! Duha! Oh, you are let you. Tolo! You. Oh, Ernesto! You are let. Huli ka na naman. You are let. Huli ka na naman, Ernesto! Ma'am. Oh, huli ka na naman. Last na lang ba eh? Huli ka na naman. You let huli ka naman. Ha? You always let. Wrong, usa. You are my destiny. Oh, You huli ka na naman. Huli ka na you naman. are late. Oh, you are You late. are late. Always. Wrong, duha. Huli ka na naman. Naman. Unsa may Tagalog sa naman? Naman. Oh, English sa naman. Huli ka na naman. You are late. Sakto na. You are late. Go home. Wrong. Tolo. Oh, ikaw tatay pisot. You are late now. Usa. Naman. Oh, huli ka na naman. You are late. Dili, nagtubag na you are late always na. Oh, Sayop to. sayop. You are Huli late. ka na naman. Ang man mo ang kana naman, ang kana naman. Mm. You are late. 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 Oh, You are you are late. You are late. Oh, You are late. asa na yun, sir? You are late. Huli ka na naman. You are Oh, huli ka na naman. You are late this time. Huli ka na You naman. are late today. Duha, last. The last. Last na lang. Oh, huli ka na naman. Kay kibon kamera. Huli ka na naman. You are late. Huli ka na naman. You are late. You are late. You again. Correct! Again.